il arrive. Bonjour, on a avec nous le président du groupe, M. Doll, et notre député croate, M. Plešković. Et on va être joint par le vice-président responsable des affaires de justice et liberté publique, M. Weber. Et je pense qu'il arrive, il est en train de donner une interview. M. Doll. Bonjour à toutes et à tous. Je voudrais faire quelques remarques sur la présidence irlandaise avant de donner la parole à Manfred et André. Avant la pause estivale, on peut peut-être faire un petit bilan de ce que nous avons accompli ces derniers mois au niveau européen. Nous avons trouvé un accord sur le budget, même si on n'est pas satisfait totalement. Mais comme vient de le dire le Premier ministre Enda Kenny, personne n'est satisfait, donc c'est peut-être pas si mal que ça. Et sur l'Union monétaire européenne. Chacun de ces projets doit apporter des bénéfices majeurs aux citoyens européens. Ils sont porteurs de stabilité, d'investissement et d'emploi en Europe. Toutes ces décisions importantes ont été rendues possibles grâce au travail acharné du PPE dans les institutions européennes et aussi dans les différents groupes de travail. Les membres du Parlement européen, commissaires, premiers ministres et de nombreux ministres ont travaillé d'arrache-pied pour rendre cet accord possible. C'était des semaines très difficiles, je peux vous le dire, et ça se ressent aujourd'hui. Au nom du groupe, je félicite le gouvernement irlandais pour cette présidence si efficace. Et je l'ai déjà dit ce matin dans mon discours. Enda Kenny était très proche du Parlement et surtout Lucinda Creighton qui était disponible. C'est la première fois au niveau de la présidence. Ce n'est pas parce que c'est uniquement une présidence, c'est une présidence mixte, puisqu'il n'y a pas que le PPE dans cette présidence, mais nous avions tout le temps la disponibilité de cette présidence irlandaise à nos côtés quand il y avait des problèmes. Pas toujours d'accord, bien sûr, mais ça c'est normal, mais toujours à l'écoute au niveau du Parlement. Et nous sommes particulièrement heureux que la Lettonie ait aussi accepté comme nouveau membre de la zone euro, là aussi grâce au succès des réformes économiques menées par notre ancien collègue, le Premier ministre Valdis Dombrovskis, et son gouvernement. Je crois que c'est un pays qui a également travaillé dans l'ombre, qui a réglé d'énormes difficultés, qui est souvent oublié, on n'en parle pas, moi j'en parle de plus en plus, puisque vous regardez ce pays dans l'état où il était et comment ils s'en sont sortis et pas avec toutes les aides dont bénéficient d'autres. Moi aussi j'admire un petit peu et beaucoup le travail de ces citoyens de Lettonie et qui sont aujourd'hui prêts à rentrer dans l'euro. Je crois qu'ils ont accompli un énorme travail qui n'est pas assez, je dirais, vulgarisé et qui peut servir et qui doit servir comment on peut arriver assez rapidement à sortir d'une crise. Nous saluons aussi les décisions du Conseil européen, en particulier celle qui aide à combattre le chômage des jeunes en Europe. Nous avons besoin de véritables politiques de l'emploi en Europe et c'est là aussi que nous voyons que l'Europe, nous devons la faire avancer encore beaucoup plus vite et que les pays tout seuls ne peuvent pas régler leurs problèmes. Et je le redis tous les jours, il y a des choses qu'il faut remettre sur la table, ce qui est de la politique européenne et ce qui est de la politique nationale. Et en voyant que les pays ne sont pas capables tout seuls de régler tous ces problèmes, nous devons, dans l'avenir, avec le nouveau Parlement, nouvelle Commission, nous devrons poser sur la table tous ces éléments, puisque nous allons avoir un certain temps où nous pourrons discuter de ces vrais sujets. Et nous saluons bien sûr la Croatie, le 28e État membre de l'Union, et je suis très heureux qu'ils ont pu rentrer, car elle appelle les raisons pour lesquelles l'UE a été créée au départ. Et je voudrais aussi leur dire le travail qu'on a accompli ensemble avec notre gouvernement, notamment au niveau de la réforme de la justice. Et nous avons fait du travail extraordinaire et je les remercie. Vous savez, quand j'étais hier devant les drapeaux, la montée des drapeaux, j'étais pris en tant qu'Alsacien. Il y a 20 ans encore, il y avait la guerre dans ce pays. Et ça, pour l'Alsace, ça représente quelque chose pour un Alsacien. Et j'étais très heureux de dire que la paix s'est installée aussi en Croatie et j'espère pour les Balkans dans son ensemble. Voilà ce que nous avons vécu hier. Merci de votre attention. Mr. Plešković. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Merci beaucoup pour vos propos très chaleureux vis-à-vis du grand succès de la Croatie il y a 2 jours
nous avons vraiment arrivé dans un stade où, après plus de 20 ans de réformes, des conditions très exigeantes, dans un contexte qui n'était pas favorable ni pendant les années 90, quand il y avait une agression contre la Croatie, ni maintenant quand nous avons négocié l'adhésion à l'Union européenne, parce que le contexte de plusieurs crises après les référendums en France et Pays-Bas en 2005 ont pratiquement caractérisé notre processus de négociation, toujours dans un contexte qui ne mettait jamais l'élargissement comme la priorité politique de l'Union. Et dans ce contexte-là, je suis particulièrement impressionné par le soutien très concret pendant des années de PPE et notamment un soutien personnel de notre président Joseph Daul, mais tous les autres collègues aussi. Je dois dire qu'avant les élections européennes, les premières que nous avons eues le 14 avril, le bureau politique s'est réuni à Dubrovnik pour offrir un soutien à la liste des candidats de HDZ, c'est-à-dire le parti croate de PPE, et je suis très content que nous avons gagné cette élection, cette première élection ad hoc qui nous donne la possibilité de rester ici jusqu'à la fin du mandat de l'actuelle composition du Parlement européen. Nous sommes aussi très contents qu'il y avait un accord 2-3 jours avant notre entrée sur le budget rectificatif 2013 qui permet, d'une manière financière et budgétaire, de financer les premiers 6 mois de la Croatie dans la capacité de membre de l'Union à titre entier. Ça, c'est très positif et ça nous permet aussi, dans le contexte de cet accord politique sur le cadre pluriannuel financier, de travailler pour la préparation de projets qui doivent permettre la croissance économique et l'augmentation du niveau social des citoyens croates pendant les prochaines 7 années, qui sera une période très importante pour la Croatie. Et je suis très content parce que j'ai senti hier, ici à Strasbourg, et à Zagreb il y a 2 jours, que le fait que la Croatie entre donne une impulsion positive. Il donne vraiment quelque chose dans l'esprit européen, dans le contexte de crise, que ce projet européen, ce modèle européen est toujours attractif pour nouveaux membres de devenir, comme Croatie aujourd'hui, le nouveau membre. Un mot pour finir. La politique de la Croatie vis-à-vis de nos voisins restera très claire. C'est dans notre intérêt de faciliter et aider les réformes de tous les pays de la région de l'Europe du Sud-Est, comme ça qu'ils peuvent remplir les conditions pour devenir membres un jour. Et particulièrement, je pense à la Bosnie-Herzégovine et la position constitutive et égale du peuple croate comme un des 3 peuples constitutifs. Je vous remercie pour cette occasion. Merci. Et finalement, Monsieur Manfred Weber. Ja, Herr Vorsitzender, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich darf Sie kurz als zuständiger Vizepräsident informieren über 2 Themenfelder, die diese Woche von Bedeutung, noch zusätzlich von Bedeutung sein werden. Einerseits die Ungarn-Debatte heute Nachmittag und dann die Vorkommnisse mit den Vereinigten Staaten. Ich möchte mit Ungarn zunächst beginnen. Wir haben als EVP-Fraktion immer der Kommission Rückendeckung gegeben, die Vorfälle, die Themen in Ungarn zu beleuchten und zu bewerten, entsprechende Vertragsverletzungsverfahren, wenn notwendig, einzureichen. Das ist unser Verständnis von Rechtsstaatlichkeit, dass auch die Ungarn das Recht haben, dass ordentlich gearbeitet wird und die Kommission als neutrale Stelle die Vorkommnisse dort bewertet. Nach Aussage der Kommission, und der Präsident Barroso wird ja heute auch sprechen, ist da vieles auf einem guten Weg. Und wir haben als Zweites auch noch die Entscheidung des Europarates, der Parlamentarischen Versammlung, die sich ausdrücklich gegen ein Monitoringverfahren gegenüber Ungarn ausgesprochen haben. Insofern ist es von der Faktenseite her, von den Themen her, die Entwicklung in Ungarn auf einem guten Weg. Und wir freuen uns auch ausdrücklich, dass Viktor Orbán als Premierminister, Ministerpräsident des Landes, selbst kommen wird. Er respektiert damit das Europäische Parlament. Er anerkennt auch, dass er sich dieser europäischen Debatte stellt. Und das ist sehr, sehr positiv. Demgegenüber, meine sehr verehrten Damen und Herren, haben wir leider Gottes die Erfahrung machen müssen, dass die Sozialisten und die Liberalen hier im Haus ihre eigenen Baustellen nicht diskutieren wollten. Wir haben vor einigen Jahren versucht, über Fico zu diskutieren in der Slowakei, dort Premierminister
der offen den Hass zwischen Ungarn, der ungarischen Minderheit und der slowakischen Mehrheit hochgezogen hat und nicht für Toleranz gestanden ist. Wir hatten letztes Jahr im Sommer die Frage, ob wir Ponta, die rumänischen Premierminister, Sozialisten-Premierminister, hier einladen ins Europäische Parlament und mit ihm über den Verfassungsbruch diskutieren, den er dort offen praktiziert hat. Auch das wurde abgelehnt. Und diese Woche hatten wir die Bitte, dass wir auch über Bulgarien reden dürfen. Dort haben wir die Situation, dass die Sozialisten, immerhin ist dort ein Sozialistenchef, Stanišev, der Vorsitzende der europäischen Sozialisten, dass Stanišev offen mit Rechtsradikalen paktiert und mit der Duldung von Ataka eine Sozialistenregierung durchgesetzt hat. Dort paktieren die Sozialisten mit dem Teufel, mit Rechtsradikalen. Und als wir beantragt haben, das hier in offener Debatte, vielleicht sogar in Anwesenheit der dortigen Vertreter zu diskutieren, haben die Sozialisten abgewiegelt und die Liberalen dagegen gestimmt. Das ist aus unserer Sicht ein indiskutables Verhalten. Der Verweis, man könne das auch im LIBE, im zuständigen Innenausschuss diskutieren, ist ein eindeutiges Ablenkungsmanöver. In Sofia sind täglich Zehntausende Menschen auf der Straße. Und wenn so eine Aufregung da ist, wenn so eine Umbruchssituation da ist, muss das Europäische Parlament diese Themen diskutieren. Also ganz offen gesagt, wir werden heute weniger die Fragen der seriösen Rechtsstaatlichkeit diskutieren, sondern leider Gottes werden wir aufgrund des Verhaltens von Sozialisten und Liberalen hier vor allem parteipolitisch heute diskutieren müssen, weil es uns nicht gelingt, seriöse Diskussionen darüber zu führen. Ich möchte noch einmal unterstreichen, Orbán kommt, Orbán stellt sich der Diskussion, wir als EVP wollen diese Debatten und wir würden uns wünschen, dass die Sozialisten in ihrem Bereich genauso vorgehen. Und das Zweite, was ich ansprechen will, die Vorkommnisse zu den Vereinigten Staaten. Die Vereinigten Staaten von Amerika sind für uns wichtige Partner und die Meldungen der letzten Tage sind auch für uns Anlass, dass wir sagen müssen, das Vertrauen ist erschüttert in der Partnerschaft zwischen den Vereinigten Staaten und der Europäischen Union. Und deswegen bitten wir zunächst mal die Amerikaner jetzt um Transparenz, um Klarstellung. Was ist wirklich passiert? Wie schätzen Sie das ein? Wie gehen Sie damit um? Und wie können Sie das einem Partner erklären, wie die Meldungen derzeit laufen? Die EVP unterstützt grundsätzlich die Einrichtung eines Sonderausschusses, aber wir sagen auch dazu, dass zunächst der Ball in Washington liegt. Amerika soll zunächst reagieren, soll Antwort geben auf die Fragen der europäischen Partner. Wenn diese Aussagen nicht ausreichend sind, dann unterstützen auch wir die Einrichtung eines Sonderausschusses hier im Europäischen Parlament, um für Klarheit zu sorgen im Interesse der Bürger und im Interesse der Europäischen Union. Wir müssen, wenn wir über Reaktionen reden, vor allem über das Datenschutzrecht reden. Es liegt eine Datenschutzverordnung auf dem Tisch des Europäischen Parlaments und an dieser Gesetzgebung macht sich fest, ob wir die Spielregeln Europas im globalen Maßstab durchsetzen können, auch im Zusammenhang mit PRISM und den anderen Vorkommnissen. An diesem Gesetzestext macht sich fest, ob wir in der Lage sind, unsere Spielregeln zu globalisieren. Und die zentrale Spielregel Europas ist, dass Daten der Bürger auch den Bürgern gehören und auch unter Datenschutz gestellt werden müssen. Für dieses Prinzip stehen wir, für dieses Prinzip kämpfen wir und das müssen wir auch unseren amerikanischen Freunden klar rückmelden. Dankeschön. Thank you. Questions? Euractiv. Yeah, Daniela Vincenti from Euractiv. I was wondering, there are some calls to freeze the EU-US trade negotiation being launched at the end of the week in Washington. Do you favor or are you against freezing trade negotiation? Die Beziehungen sind belastet durch die Vorkommnisse und wir wollen Klarheit. Allerdings dürfen wir nicht übersehen, dass es trotzdem auch für die Europäische Union strategische Interessen gibt. Die Hälfte der Jugend in Südeuropa hat keine Arbeit, hat keinen Arbeitsplatz. Und deswegen ist Wachstum und Jobs sind ein strategisches Interesse dieser Europäischen Union. Aus unserer Sicht ist das Freihandelsabkommen ein möglicher Baustein, um Wachstum zu erzeugen und voranzukommen mit der Lösung der Arbeitsplatzprobleme in der Europäischen Union. Und deswegen glauben wir, dass die Hauptdiskussion zunächst im Bereich des Datenschutzes liegen muss. Dort liegt das Gesetz auch konkret vor. Dort wird entschieden, ob wir Europäer das Prinzip, das wir für richtig erachten, den hohen Datenschutz, ob wir den global durchsetzen können. Das ist eine wichtigere Debatte als die Diskussion des Freihandelsabkommens. Das heißt, wir dürfen trotz der Aufgeregtheit jetzt nicht einen Schnellschuss machen, sondern wir sind der Meinung, dass wir beim Datenschutz entsprechend engagiert und hart gegenüber den Amerikanern auftreten müssen.
Next question. Thank you very much. Zoltán Jévai, Hungarian Press from Brussels. Herr Weber, you hailed the courage of Mr. Orbán to come again before the European Parliament and to defend his track record. On the other hand, I'm just wondering that what do you think, what is the relation of the EPP towards the Tavares report as such? What do you think that what is justified in the report and what is not justified at all? And I'm also wondering, because I haven't seen yet the emergence of any amendments or wave of amendments when it comes to the final report, where they are from the part of the EPP, why the EPP is reluctant to put forward new amendments, because you don't believe that they have a success or something like this. Thank you. Zunächst zum Tavares-Bericht ganz konkret. Es ist eine Entwicklung, die wir selbst bedauern, und zwar im Tavares-Bericht gibt es einen Teil, der sich damit beschäftigt, zukünftig ein neues Verfahren zu etablieren, um die Grundrechte in Europa stärker zu kontrollieren, der Kommission mehr Möglichkeiten zu geben, über Grundrechte zu urteilen, auch zu bewerten und die Möglichkeiten des Lissabon-Vertrags besser auszunutzen. Dieser Teil des Tavares-Berichts bezieht sich auch auf eine Initiative von verschiedenen Außenministern in der Europäischen Union. Die EVP unterstützt diesen Teil ausdrücklich. Wir wollen, dass zukünftig die EU-Kommission mehr Möglichkeiten hat, Grundrechte zu beobachten, nicht nur am Acquis communautaire, sondern auch darüber hinaus die Charta der Grundrechte wirklich objektiv zu prüfen, weil wir Vertrauen in die Kommission haben und wir europäische Spielregeln auch durchsetzen wollen. Allerdings, der Gesamtbericht Tavares ist kein Rechtsstaatlichkeitsbericht, sondern ist ein politischer Bericht. Wenn in diesem Tavares-Bericht drinnen steht, dass wir es den Ungarn untersagen sollen, dass sie Familie als die Beziehung zwischen Mann und Frau interpretieren, dann sind wir der Meinung, dass im Lissabon-Vertrag eindeutig geregelt ist, dass Familienfragen nationale Angelegenheit sind. Es ist das Recht der Ungarn, ihren Familienbegriff selbst zu definieren, ohne dass ihnen das Europäische Parlament Vorschriften macht. Wenn die Ungarn ausdrücken, dass sie stolz sind auf ihre christlichen Wurzeln, dann ist das das Recht der Ungarn, sich so zu fühlen und so zu interpretieren. Wir haben in Frankreich eine klare Trennung zwischen Staat und Religion. Wir haben in Großbritannien die dortige Queen als Oberhaupt der dortigen Kirche. Das heißt, die Staats-Religionsverhältnisse sind sehr unterschiedlich in Europa und auch die Ungarn haben das Recht, das für sich selbst zu entscheiden, ohne dass ihnen eine linke Mehrheit im Europäischen Parlament dabei Vorschriften macht. Wir haben es mit einem politischen Bericht zu tun und nicht mit einem seriösen rechtsstaatlichen Bericht zu tun. Und deswegen wird die EVP-Fraktion diesem Bericht auch nicht zustimmen. Thank you very much. We don't have time for more questions because the people of the next press conference is here. Thank you.